Ассаламу алейкум, урматтуу достор, сиздерге январь калайсыңдар, видеого кош келдиңиздер. Бүгүнкү видеом чыгышы болады. Бүгүнкү видеомузда, короче, жүгүрөтүн кнопканы алып тастап, КБ рейтингде, короче, рейтингде топур алып көрөтүн болабыз. Силер азырдан видеого так что лайкларыңызды басып коюңуздар, эки маалымат тиркеп тастаңыздар, эки бат бешке кетсек аз калды го, давайте кимдир келмейт тиркеп тастаңыздар. И достор, кандай видео түшүрөйүн, челлендж жазып кетиңиздер, калеген түшүрөм, проверкама, короче, жазып кете бериңиздер. Айтпакчы достор, көрсөтүп берейин. Ойбай, ақтайд, так, нажақта ода, сонда нажетке шығады тоста көрек, так, что, қаз басала бірімі, ол басып алып, так, қаққа қойсам болады, так, кішірет тоста көрек, наларды, опа, на көрсіп бейді, осылай қыпса саған бола бірет, енді қаққа қойсам болады, так, нажетлерге қойсам болады, шетлерге қоя берейін, так, что, так, ойбай, ойбай, бұл көрсен кіріп қойын, кетті, тауымай алмен және, так, болады сон. Ал достар, ендеше каналға тіркелген болсаңыздар, ал енді кеттік ал видеоға. Достар, короче, катымызге егіп алдық, енді біздер кеттік жақыларға түсу керек, жақын жерлерге так никсира түскеніз, пеймін жат сезмеген десем, так, біздерге так музейге ма түсу керек, рашынға деймін, так, музейге түсе берейін, так что адамлар аз болады деген ойда ма, енді адам жоқ болғай, топыр алуға енді кітай-кітай жәрдем болды. Опа, достар, неде, хардайым не, достар, аптечка жатады ғой, мен байқаған бойынша, не, так, аптечка аламыз, ойбай, ана неш, келді ғой, мә саған. О, мәсаған, мәсаған, о, қаш, қаш, не қасын, қаш кет. Так, бізірім қашымызға, ойбай, жүгірге ұмайтен ғой, о, ұмыт кете берем ғой. Қалай-қалай жүгір бөтеді, на басқан кезде, сөйт жүреміз ба, так, достар, бізірге жүгірге болмайды, ой, қандай челлендж, на челлендждің ата деген жүгірге болмайды челлендж ба, ол ма, не ұмайтен. Орлап көрмей қойын деп қоясын дейді, так, бізерде, так, енді адамлар. Біздерді көп қода, біздер енді ұта деді ол көрік. Ашып олан ешті ол болғандай, хып, епіма, короче, қыпыма әдеу беріп тұратын зат қода, ау, болды, болды. О, шақтар естілі батыр жоқарда. Шақтар, әй, шақтар естілі батыр, әй, түсің жоқардан, әй, атсам, скелін бер маң қарай тезірек. Так, бірақ менде оружия есет жоқ, маң, бересіндер ма? Так, бересіндер ма? О, маң жеті дейсің, оке, жәжем дейін, қайықтасың. Ойбай! Мұна не өшір? Мәсіған, ойбай, мәсіған, оу, мұна өлмейтші, Стенка, ойбай, Димитрий, қос, ойбай, кеатыр, оу, жоқарда атысы батыр, білген жоқарда атысы батыр, кеттік, қаш, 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 қаш кетек бұл жерден, бірақ жүгірге ұмайды да біздергенін, қиын болды сөйбі арға дұстар, қып қиынға бачета, жүгіргің кеп тұрады, бірақ жүгір алмайсың да, так шығам екен, нәй атып қояқты, штобы неқта деп ойласың, так енді не қарай кете берек, штобы алдымыздан шықпаса болды, атып жаңағыдай қылып, короче, так, көріп шығайын ерде, опа, жоқ екен, қай дем достар, кеттік онда, так, достар, ойбай, мынау не жүр адам, ойбай, ойбай, мә саған басыңа, ой, ой, толып қалды анау. Атпай көрмейді деп ойласың ба? Көріп тұрмын ғой, так анализация жіберіп қояйық. Орын ала ма? Ой, орын алмайды екен ғой. Осы сен қоямыз, так. Сүгірлер достар пинк болып жүрді, так. Так, пинк болып жатыр менде ше, штобы. Сен қойсам пинк болып жатыр. Так, шықсам екен, ашылсам екен. Байтит тұра берейін штобы. Артқа қатты шегініп, шегініп, шегініп. Қасына жақылап па, короче, сондай бір тұрамыз. Так, мына жерге шығып алайық, так. Опа. Ешкім көрмей тұрып па? Көрмедің бе бауырым? Дай түргеш. Ойбай, не жібер батыр? Анау өзі ме? Анау сантиюне ма, короче, сондай бір жат жібер батыр ғой. Так, атып тұрамыз ба? Шықасың ба? Шықпайсың ба, не бауырым? Шықсай ана затыңа ме? О, ірік. Ірік қой, неге жібердің оны? Просто құры кетірдің ғой набығыңды. Тек, ойбай, қаш. Ойбай, жүгірге болмайды біздерге, сөйтіп жүреміз. Ойбайш. О, ана жақтан атып тұр ғой. О, ірік. Неге жабылып кетесіңдер осы биікке бір тоже маған так қашамын сен мына жаққа жүгірмеймін сенді сәкіріп сәкіріп қашу керек ойбай сәкіріп сәкіріп қашу керек о достар мына жақта бағана адам тұрды так айырып кетемін ғой қазір бар ғой ұрының асы шығар асып отырсың ғой так атсам ба екен сұрай атпасам ба екен атсам ба екен атпасам ба екен атсам ба екен атпасам ба екен так атып көрейінші давай бермен кеш басыңа қойып кетейін так мә саған о ірік қой мынау достар аптечка жемей отыра бере ма адам деген вообщето аптечка жейшейші ей жаңа атысып жатқанын көріп қалып едім так енді зонаға кіріп алу керек тоже біздерде зонадан қалып қоймау керек та бірақ алдымыздан күтіп алатын адамдар жоқ па жаңағыдай болып так онда қазірден кіре берген жөн так ойбай жүгірме ойбай жүгірме ей ей жүгірме ей болды
сөйтіп кете береміз. Так, сіздердің басына бір көрінші адам жоқ бекен десем, қараңыздар, не өй мұнау, мына жерде тығылып отырамайсың, ама қара не іп тастаған, Карена не іп тастаған, мына жерлерді көшеде отырамайсың, ғой нерде? Қысып отыру керек қой бір жерлерді. Так, неде отырасың, енді, ой, неде отырасың, ой, мына жерде отырасың, что бірақ мынақтан көреді да. Эй, не, страшно. Қалай кеттікші, осы жаққа кету керек біздерге. Так, енді, достар, гелик тұр ғой, прикинь, геликті айдақты шаршап кеттік қой, шая жүре берді, так, ойбай. Кеттік. О, кайп болды іш. Отыр ойбай дейсің ғой короче. Так, достар, қандай видео түсірейін айтпақ жазып кетіңіздер соны. Короче, ойбай, прав алмаған ба? Сондай саған короче, оны айта алмайтын болып қаппын. Так, опа, түсіп аламыз. Монета тұтты. Так, түсе берейін да. О, ана жерде адам іздейтін зат бар екен. Соны жарып алу керек та біздерге. Так, түсем екен, жарш. Жарып кейін давайте. Так, мына жақтан ойбай, адам шыққан ма екен. Жүгіреміз, ойбай, жүгіреміз деген, шая жүреміз деген. О, алдында адам бар екен ғой. О, қаққа барады анау. Ей, қаққа барады ма апа. Ей, тоқта, ей. Ей, тоқтамайды ғой анау енді. Машин жоқ па, бір жақында тұрапты. О, жаңа келіп көреді, жақсы тақса кете берейік келіп. Көп уақытта жүреді, бірақ не ше. О, ана жерде машин, так, сонымен кетеміз, так. Ой, жүгірме, ей, так, жүгірме. Шетіп алайық, так, жүгірме, жүгірме, жүгірме. Кламмен жүгірме, так, жүгірмейміз, так, опа, опа. О, достар, Сенка. Ой, іріп қақтар ма? Сен қойған шығар деп. Сөйтіп тұрған шығар деп ойлап қалдым. Так, о, достар, ана үйде ұқсайды. Сары үйде ұшыды. Шақ-шақ шығып отыр. Так, енді астын жақалаймыз. Так, жақалай береміз, жақалай береміз, жақалай береміз. Жақалай береміз, қақта. Ойбай, не мынау достар, неге отыр мынау? Мәсаған, мәсаған, мәсаған. Сен қойып қалды. Так, күтуамыз, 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 күтуамыз. Тактика, тактика, қараңыздар. Оп. Мә, саған дейсің ғой, чотам, достар. Достар, мен алдымызда бір адам қапты ғой. О, аяқтап қаламан, ие берді, достар. Так, ойбай, сен қойып аламыз. Эконом мабысты көресі, достар, эконом. Казмен, ода да просто, ода әнзатты, короче, сонда ода дейсен болады да. Мен демес, сонда сол үшін әнзатты қа, не ол керек, короче. Сенкіні сарпылау керек, сарпылау керек, короче. Так, енді о, анау шықпай ма екен, былай-былай шықпайсың ба, бауырым, былай-былай, былай-былай дегендей, байт етіп дегендей шықпайды да. Онда өзім күттай алды қарай шегінбесем болмай кетті. Так, күттай алды қарай жекінеміз, жекінеміз, ау, ойбай, жүреміз деген. Так, шықпай ма анау, тоғыш дейін, о, чорт қанау. Ой, топырап тастайын десем, өліп берсей зонадан, әй, өліп берсей бауырым. Тұрмын ғой мен сен, так, сен қойып мына жаққа шылжу керек біздерге. Оны қайт-қайт қойғанмын, ататын жер болып па, ой, о, қате қойып па. Так, күту керек ана не штобы, так, мына жаққа ма сен қой керек, опа, жақылау керек қой біздерге. Так, жақыламыз азындық, артымыздан қуып келатыр ғой зона деген, ей, тоқтай қойшы, ей, жүгіш, алда қарай жүгірсем екен, о, қаш, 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 о, достар, сенкі да жоқ, о, шірік, өлдік. Сонда өліп берейін. Мәсаған, мәсаған. Шық, ішек басыңа тиіп кетсін. Шоқ бір басыңа тиіп кетсін. Димитрий қозамыз. Мәсаған, мәсаған. Оу, күт, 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 күт. Атпаш, бауырым, атпаш. Ой, ой, давай, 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 давай. Короче, достар, екінші қатқымыз енді ана жерде болмай қалды, блин. Давайте қайсы қатқа түсті мұны, қайсы қатқа, достар. Берму десең, берму демес, не экстра десең, не экстра емес. А, мынау, білмеймін. Короче, танитын зона ғой, короче. А, зона емес, карта ғой, короче. Опа, о, достар, адамлар түсіп келатыр еш. О, мына қада түсетін адамлар бар екен ғой, так, ойбай. Так, бірінші марта ойнап көрдім, мына картаны тоже. Осы жылы ма, екі жыл болды ойнағаныма, так, ойнамаған ма, что, ойбай. О, дұрыс лут жоқ па мынадан пилемот па не білмін мынау дұрыс лут берсейші біз еще біздер жүгірмей ойнаймыз что біше қаша алмаймыз да дұрыс лут берсейші енді біз ф біздерге ффф деген ойбай бп деймін так ффф так дұрыс лут берсей мк ма ой мк емес юмп ма деген о үшлік броня опа о мк десең мк шығады ой процент болды так опа ой ішіп кеткен естің басына төсе опа монета жатыр о достар ана жаққа адам түсіп кетті ғой о мынау неғып түсіп келе жатырсың салбырап мынау қатып қалған сойды мәсаған мәсаған о тимейді ғой мынау саған мәсаған о ана ойнап кетті мәсаған хорош хорош қалай қалай ойнап кетті ей келсе бер маған қарай братишка братишка келсе бер маған қарай мен келін болсайын
О, ну брикил алды, молодцы, мэсаган. Так, картан шат, но кто алгорк на жилетен, так. Опа, мэсаган. Опа, картан шат, опа. О, они там что? Мэсаган, мэ, вот Дмитрий. Хорош. Короче, пару секунд ханги с Дмитрием успазан, чё там? О, Дмитрием кушкидет. Кайфло, Дмитрия алған нам жақсы, так, Дмитрия аптечка жимс. Опа, достар, мен яқты қайтан атыскет отырғош, мәсіған жіберейін. Так, нандайға өлмейсіндер мә, қайтан жіберейін. О, үлі бүстейді. Эй, бағана қызғын ол, мәсіған, мәсіған. Достар, неяқты адам бар құсайды, тоже ше, неяқты бір шақтар естілі батыр. О, мәне жұттығымда мәсіған. Эй, артыңа қарасай, мәс, о, темейді наған ше. Так, маса, мә, о, ірік мә. Оу, мә, ей, жатса, ей, болды. Артына қарамай қашып барады ғой, так, опа. Мынаның ішінде ұлтар бар мекен, тоже жаңа сұздан шыққан құсайды. Опа, сұр, қайтан шақ шықты, прикин. Екінші адам ба не, ойнап отыр ма не, мәсіған, мә, о, қашпай бауырым. Так, жәжімілейміз, мә, ой, етігіп қалды, мә, хорош. О, басына ойып тұстағансың ғой. Неге тұстар қашып кете береді, чтобы неге қашып барасыңдар, көрекейінде ойнап отқан жоқ, ауай бай. Ойнап отқан жоқсыңдар ма? О, тұстар, мотоциклды, короче, кеттік. Так, о, ірік айттым о, тұстар, мен айта алмайман, тоже бар ғой. Так, праба оқуал көрек, тоже маған таза, неге бар, таз, тоже шығын, неге майын, қада алмайын, сол үшін неққа бар. Так, неқтарда бір адамдар бар екен, баяғыларда, ой бай, айттым тұстар, мен тоже жынсап, ұлма, праба нету ғой, короче, опа. Ой бай, шак, тұстар, шак шығып атыр мына жерлерде, чтобы, так, хақта, о, ане жүтті, о, түс, опа, мәсіған, так, мәсіған, шық, так, о, мынау не кіп атыр, пинг тұстар мені, пинг, сондай кезде бар ғой, мәсіған, мә, тұстар өлді ма, опа, тұстар өлді деп салсың, о, тұстар мынақта адам, сайт, опа, мәсіған, түс, ой, блин, стенкас, Димитр, күлкілер, ой, бля. Батырып кетті, сені көрсем жүрегім түбіне. Тарташың өткен күн түніме. Тоңдырып тастаған өткен күнің, қорап шолқып қал кеткен гүлім. Өткен бастар не қышыз түнің, таңдар қайдары төккен нұрын. Мұңға батып тағдағымы тұздың, оқшақ бал жүрегіңі шыздың.